ntawm peb Hmoob Milwaukee, Wisconsin lub paj tshiab peb caug. Kuv yog nej tus ntxhais Txiv Laim Zauv Ib, hu ua Paj Nyiag ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj. Kuv zoo siab tau tuaj fim ntsej fim muag ib zaug ntxiv nrog kuv ib tsoom Hmoob sawv daws. Tshwj xeeb tshaj, thov hais ua tsaug rau peb ib tsoom txwj laus neeg uas nej tseem nqes zias lub caij lub nyoog tuaj txiav txim kev ncaj ncees rau peb ib tsoom ntxhais rau zeeg no. Zeeg no yog zeeg self design uas kuv thiab kuv cov viv ncaus nyias npaj tau nyias ib tsoom zam tuaj los nthuav tawm qhia txog lub ntsiab lus uas yog kev txawj ntse chaws li nkaus rau txhua txoj xov. Txhua txhua txoj xov yog ib zaj dab neeg qhia txog peb txoj kev ntseeg thiab kev hlub uas sib txuam los mus tsis kawg. Kuv tsoom zam uas kuv tau tsim yog ib yam tshwj xeeb rau kuv haiv neeg Hmoob hu ua Hmoob Teg Xyab. Raws li peb Hmoob txoj kev ntseeg, ib teg xyab yog ib yam qauv cim qhia txog peb txoj kev hwm, kev ntseeg thiab kev thov los ntawm tib neeg mus rau sab ntsuj plig. Thaum kuv zes tus tswm ciab no rau cov xyab, tus xyab yuav cig ua rau cov pa taws ncho mus saum ntuj. Cov pa dawb no yuav sib puag sib chaw thiab ya mus raws huab cua, raws li peb tej dab neeg uas ya mus raws peb tej poj koob yawm txwv. Raws li peb poj ua tseg yawm ua cia, cov pa dawb no zoo tam ntuas peb txoj kev txuas lus saum yaj ceeb thiab nruab yeeb. Vim li no peb tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias thaum xyab sawv ces yog peb tej lus mus txog lawv. Thaum tus xyab maj mam kub tag, nws yeej ntshis hloov mus ua cov tshauv. Hauv kuv tus tw tiab no kuv xaiv kob txhom los ua cov tshauv seem tom qab, qhia hais tias txawm tus ntsuj plig ploj mus lawm los nws txoj kev hlub thiab kev txiaj ntsim seem tseg rau cov tom qab. Sawv siab saum kuv taub hau, kuv ntoo ib lub kaus mom txhom ruaj ntseg 18 tus xyab, sawv cev tag nrho kuv haiv neeg Hmoob 18 xeem. Txawm peb yog xeem dab tsi los peb txhua tus yeej siv cov xyab no los ua peb Hmoob tej kab li kev cai, xws li ua neeb ua yaig, hu plig fiv yeem, saib koob saib hmoov, ua lub paj lub xaus, thiab ntau yam uas kuv teev tsis txog ntawm peb Hmoob cov kev cai dab qhuas. Kuv xaiv kob liab los ua kuv tsoom zam vim nws yog kob uas dhia hauv peb cov roj ntsha, qhia hais tias peb tseem muaj txoj sia nyob. Thaum lub hnub tawm tuaj, kob liab ci mus thoob lub ntuj zoo li tus ntsuj plig uas sawv rov los pib dua tshiab. Thaum peb hnav kob liab, yog peb hnav kev vam meej, kev txhawj siab thiab kev tiv thaiv peb tus ntsuj plig. Cov laus hais tias kob liab no tshem yam phem yam tsis zoo pov tseg thiab coj hmoov zoo los rau tus neeg siab dawb siab huv. Thaum kawg no, kuv tsis yog hnav ib daim ntaub xwb, kuv hnav ib txoj kev txawj ntse chaws li nkaus rau txhua txoj xov lawm tiag. Thaum tus xyab cig, kuv lub suab thiab cov ntsuj plig sawv rov los txuas peb haiv neeg Hmoob ib zaug ntxiv, ua ib daim ntaub tshiab qhia hais tias peb txoj kev ntseeg thiab kev hlub yuav tsis ploj mus ib zaug li nawb mog. Nyob zoo xyoo tshiab rau sawv daws, ua tsaug.